بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل علينا كتابا كالشمس وضحاها، وأرسل إلينا رسولا كالقمر إذا تلاها، فمن أطاعهما عاش في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما تخبط في ظلمة الليل إذا يغشاها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق النفس فسواها، فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أخبره ربه أنه أهلك ثمود بطغواها وأنه لا يخاف عقباها. صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Турцехь цхьа миска стаг хилла, дийнахь шен болх беш, рицкъа а доккхуш, ша хьадаьккхина долу рицкъанах шена кхача хиллал йоам юуш хилла цо, кхин совнах шена мерза йоам ца оьцуш, я стом ца эцаш, шена аса безабелча а, базарахь хьагича а, «كأني أكلت», ас йиъна санна лорург ду-кх ас олуш, и дешнаш а олуш, цунах ша дала лерина долу ахча чу а хьош, чохь охьадуьллуш хилла цо. Еха зама дӀаелира, шена езарг юуш вацара иза, езачерг гича а, «كأني أكلت», йиъна санна лорург ду-кх ас олуш, и дешнаш а олуш, шена йоам хиллал, мацалла ца валлал йоам юуш, и ахча вовшах тухуш чохь охьадуьллуш дара цо. Оццул чӀогӀа кходаш чохь и ахча еха заман чохь охьа хӀунда диллинера цо, хӀоразза а шена йоам езаелча, «كأني أكلت» олуш. И ахча вовшах а тоьхна, цул тӀаьхьа цо цигахьа маьждиг дира, и маьждиг нахана юкъахь гӀараделира, цунна цӀе дӀаяхара, «كأني أكلت», айса йиъна санна лорург ду-кх ас аьлла. Иштта цӀе а йолуш маьждиг хилира цунах. Шен дегӀан кхоа а еш, Делан маьждиг, Делан цӀа догӀархьама, цунна вовшах детташ хилла цо ахча, хӀунда аьлча маьждиг дархьама, маьждиг дара езачу Ӏамалах йолун дела. Пайхамаро аьлла, صلى الله عليه وسلم: «أحب البلاد إلى الله مساجدها». Шахьаршкахь АллахӀ Далла уггар дукхах езаш йолу маьждигаш, меттигаш, цигахь долу маьждигаш ду аьлла. МиллагӀчу юрта хьо дӀавахча а, цигахь уггар езо йолу меттиг миллагӀ ю те аьлча, иза цу юьртара маьждиг ду. АллахӀ Дала баха: «في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه». АллахӀ Дала айда, дазда, сийда, лерам бан, цӀанда, цу чохь гӀовгӀа ца яйта, йохка-эцар ца лелайайта цу чохь, цу чохь кхайкхамаш ца байта, пурба делла, даздина хилла долу маьждигашкахь. Маьждигаш иштта меттигаш ю-кх дан дезаш, тодан дезаш, хаза дан дезаш, чохь Ӏибадат дан дезаш. Маьждигаш чохь кхайкхамаш бан меттигаш яц, сан бежана дайнера, сан ши мача йайнера, ас дуьтур дац, керта са ю бохуш, цхьа цумаш дӀакхайкхадайта лаьа-кх нахана, яра дом, объявлени долуш санна, маьждиг цу балхана доьгӀна дац. Хьалхара дерг а, яра маьждиг даздар, тодар, цӀандар Ӏалашо ю, шолгӀа долу Ӏалашо хӀун ю, «ويذكر فيها اسمه», оцу маьждиг чохь Делан цӀе яккхийтархьама. Маьждиг чохь жумӀат дӀахӀоттадан, жамаӀат дӀахӀоттадан, азан дан, икъамат дан, хутӀбанаш дан, Къуръан деша, тасбихь дан, «لا إله إلا الله» ала, Пайхамарна, صلى الله عليه وسلم, салаваташ дарг, Ӏилма маьждиг чуьра даьржаш ду. Иштта хилла долу оцу маьждигашкахьа, «يسبح له فيها بالغدو والآصال», Ӏуьйренашкахь, суьйренашкахь АллахӀан тасбихьаш деш, цу чохь ламазаш деш бу-кх баха Дала. Муьлш бу? «رجال», къонахий бу, «لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة». Йохка-эцар лелорой, совдегар лелорой, уьш юха ца бетта-кх АллахӀ Дела хьехорх а, ламаз дӀахӀоттадарх а, закат дӀадаларх а. Церан а бу болх бан безаш. Делахь а ламаз тӀаьхьа а туьттуш, кхидӀа мел долу хӀума хьалха туьттуш бац уьш. Церан дин хьалха теттина ду, кхидӀа долу хӀума иштта дуьненна шайна эшарна лелош ду церан. ХӀай лераме бусулба нах, маьждигаш дарра, иза пайхамаршна хилла болх бу-кх. Хьаьжин цӀа хьадина: «وإذ يرفع إبراهيم القواعد وإسماعيل». ИбрахӀим-пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цуьнан кӀант ИсмаӀил-пайхамар хьаладина ду-кх хьаьжцӀа, иза дечу хенахь Деле шайгара къобалдар доьхуш, доӀанаш деш. Масжидул Акъса, Иерусалимехь хилла долу маьждиг, Яъкъуб-пайхамарс дира иза. Цул тӀаьхьа цигахь дукха пайхамарш хилла: Сулайман-пайхамар, Закария, Яхьъя, Ӏийса, цара сих-сиха тодеш, кечдеш, цӀандеш, лардеш хьадера и маьждигаш. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мединате дуьххьара дӀавахча цо динарг хӀун ду? Цигахь шена хӀусам яла хьалхо маьждиг дина цо. Асхьабаша дийцарх, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаннахь хьошалгӀа а ма ца вахара, маьждиган латта билгалдаьккхинчул тӀаьхьа бен. ХӀунда аьлча и маьждиг дар чӀогӀа деза, чӀогӀа еза Ӏамал йолун дела. Ша и маьждиг дечу хенахь дакъа а лецира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен беркате шина куьйгаца цига оьшуш йолу тӀе а яхьаш, цу юкъа болх бинарг ву-кх вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха и маьждиг динчарна а, тодинчарна а хӀун ял хир ю а дийцина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо аьлла: «من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة». АллахӀан дуьхьа маьждиг дина волуш волу стага, АллахӀ Дала цунна ялсамани чохь цӀа дугӀург ду аьлла. Ялсамани чохь долу цӀа ду-кх иза, дешех, детех доьгӀна долу, цӀа а духург доцуш, тишлург доцуш долу, шена чохь гӀовгӀанаш йоцуш, сингаттам боцуш, массо а агӀор паргӀато йолуш йолу цӀа ду-кх цунна духуш. «بنى الله له مثله في الجنة», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна ялсамани чохь цунах тера дерг духург ду-кх. Имам Нававис баха, юьртахь кхидӀа долу цӀеношна юкъахь хьакъаьстина маьждиг хиларх терра, оцу ялсамани чохь долу цӀеношна юкъахь хьакъаьстина цӀено духург ду цунна бохург ду цунна маьӀна. ТӀаккха ялсамани чохь маьждиг, цӀенош-м духуш дуккха а Ӏамалш ю, делахь а маьждиг дича духуш долу цӀа хьакъаьстина цӀа ду бохург ду аьлла. Цо дина долу маьждиг чохь Дела хьехош нах мел бу, ламаз деш нах мел бу, цу чохь доьшуш Къуръан мел ду, йоккха стагана саца а ца сецча тӀаьхьа эхаш ял ю-кх. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адам дӀакхелхинчул тӀаьхьа цунна ял тӀаьхьа эхаш йолу хӀуманаш дагардеш, цу юкъехь хьахийна: «أو بنى لله مسجدا», я АллахӀан дуьхьа маьждиг дина волуш волу стаг, цунна ял а саца ца сецча тӀаьхьа эхург ю-кх аьлла. ТӀаккха шен дуккха а таро йолчо дӀалург дара, доккха маьждиг дайтарг дара, хьуьжарна а, мутаӀеллимашна а дӀалург дара, дӀалуш вацахь, цунах дан хӀума а дац. Декъала хиларан билгало хӀун ю, стаг комаьрша хилар ду-кх. АллахӀ Дала аьлла: «ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون». Шен дегӀан сутараллах ларвина волу стаг, иштта болу нах декъала хилла нах бу баха Дала. Кхечу аятехь аьлла: «لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون». Шу дикалле кхочург бац-кх баха Дала, шайна дезаш дерг а аша дӀадаллалц. Цхьа совдаьллерг, тишъеллерг, датӀа гӀерташ долу туьма яра-м датӀа гӀерташ ду аьлла, иштта дерг дӀадалар, иза иймане кхачош хӀума дац. Шена деза а дезаш Делан новкъахь даьхни дӀахьовзор ду. Делахь а дӀахьовзо иштта дукха даьхни иштта доцуш, маьждиг деш цхьа жиммал гӀом лоцург ма дара ас аьлла, иштта дакъа лаьтташ хилийта а ял. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг дина волуш волу стаг, «ولو كمحفص قطاة», олхазар охьа халла кӀеззиг меттиг дӀалоцуш, оццул жима цо дичи а, олхазар Ӏаховш волчу метте маьждиг хир дац, цу чохь ламаз далург дац. Делахь а пайхамаран ловш дерг хӀун ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏелам наха баха, оццул жима дакъа лаьцнарг а тӀехь маьждиг тодеш, я нисдеш, я керла хьалдеш, цу юкъе оццул даьхни деллачунна а ялсамани чохь цӀа дугӀург ма ду бохуш долу маьӀна ду цунна аьлла-кх. Вай пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «المسجد بيت كل تقي». Маьждиг хӀора а Делах кхераш волу стеган цӀа ду баха. ТӀаккха аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Яра маьждиг шен цӀа хилла волуш волу стаг, кху чохь уьйр чӀогӀа хилла волуш волу стаг, АллахӀ Дала цунна чӀагӀо йина-кх, بالروح والرحمة, ша иза ирсе а варг ву, цунах къинхетам барг бу аьлла. والجواز على الصراط إلى رضوانه وإلى جنته. Сират тӀай тӀехула дехьа а ваьккхина, ялсаманенга кхачорг ву аьлла чӀагӀо йина-кх. Кхана къематдийнахь сират тӀай тӀехула сихо чекхбуьллуш муьлш хирг бу, кху маьждиге дукхох хьаихина болу нах хирг бу. Кхана къематдийнахь Ӏарш ӀингӀехь хирг болу нах буьйцуш, цу юкъехь пайхамар хьахийна-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дог маьждигех тасаделла волуш волу къонах а ву аьлла. Маьждигаш дар, и маьждигаш дендар, цу чохь Ӏибадат дар, иза ийман хиларан билгало ю. Пайхамар аьлла, Дала аьлла: «إنما يعمر مساجد الله», баккъала АллахӀан маьждигаш догӀу-кх, «من آمن بالله واليوم الآخر», АллахӀаца, къематдийнаца ийман диллина, «وأقام الصلاة وآتى الزكاة», ламаз дӀа а хӀоттийна, закат дӀа а делла, «ولم يخش إلا الله», АллахӀах бен цхьаннах кхоьруш боцуш болу нах, «فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين», уьш ша нийсабелла нах бу-кх баха Дала. Хьовсийша, Дала царна дина долу тешалла. Цаьргахь ийман хилар тешалла ди Дала, цара ламаз дӀахӀоттош хилар, закат дӀаделла хилар, уьш нийсачу некъа тӀехь хилар тешалла ди Дала, ма даккхий тешаллаш ду-кх Дала царна деш дерш. Цундела, яра маьждиг хилийла иза, масалан, и ша долу дукъ тӀе а лаьцна кхузахь болх дӀакхехьаш верг, цунна юххе хӀиттина, дийнахь, буса а кху чу болх беш, Делан шен дакъа къахьоьгуш берш, я кху чу даьхни дӀаделла сагӀана, кху чу дуккха а даьхни делла нах бу, царна муьлххачу агӀор кхуза дакъа лаьцначунна я кхечу маьждигашкахь дакъа лаьцначарна АллахӀ Дела реза а хуьлда, Дала царна диканца бекхам а бойла, ялсамани чохь цӀенош а догӀийла, кхидӀа а вай маьждигаш тодарца а, кечдарца а, юха цу чохь Ӏибадат дарца а, кхин а чӀогӀа уьш кечдарца а АллахӀ Дала цу тӀехь гӀо а дойла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم.